Andrea, Vianey, Jocelyn, Yamile y Nicolás. Nosotros le venimos presentando nuestro proyecto para que ustedes cuiden el medio ambiente y ahorren agua. Este método es muy fácil, solo trata de conseguir una botella de 600 mililitros de agua y llenarla de agua y cerrarla muy bien y meterla al control. Paso número 1, conseguir una botella que tenga una. Paso número 2, llenar la botella de agua y meterla donde guste. Gracias por su atención. ¿Y alguna duda? ¿Alguna duda que tengan? No.